Pan da chi'n edrych yn ôl ar hanes unrhyw draddodiad, a mae hyn yn wir am yn traddodiad annibynnol ni, mae o fel sa'ch chi'n edrych ar y môr ar lawr y cyfryd, oherwydd mae gennych chi'r llanw cyntaf pan mae'r syniadau'n dod ac yn cydio, mae yna frwdfrydedd, y cyfan sydd yn mynd hefo dechrau mudiad newydd. A wedyn yn hanes y traddodiad annibynnol, mi ddoth yna gyfnod o erlyd, a wedyn wrth gwrs da chi ar fôr tymhestlog, wedyn da chi'n nghanol storm. Mae'r awdurdoda'n dod ar y chôl chi, mae pobl yn cael eu herlyn a'u camdrin, hyd yn oed i dienyddio, a sgynna ni ddim syniad pa mor stormus oedd hi'n gallu bod. A wedyn mae yna gynnwrf yn dod i'r dyfroedd unwaith eto, mae'r ysbryd yn symud. Fyddai'n meddwl am y 19eg ganrif, a Hywel Harris, a Williams Pantycelyn, a Daniel Rowland. Yn yr 20fed ganrif, wrth gwrs, da ni wedi cael môr tawal iawn. Rhaid meddwl bod y traddodiad Cristnogol, traddodiad annibynnol yn dod i ben. Dim byd o'r fath. Yr unig beth ydy fod y llanw allan yn hwy nag oeddan ni yn dybio fasa fo. A da ni'n gweld eisoes arwyddion bod yna lanw newydd yn dechrau, ond eglwysi newydd, bywiog, dynamic, sy'n cyflwyno'i tystiolaeth mewn byd modern. Llanw a thrai, tona'r môr, dyna di'n hanes ni. Mae ffydd yn bwysig i fi. Fi yn credu yn Duw, ond fi ddim yn meddwl bod rhaid i chi fynd i rhywle Cristnogol i credu mewn rhywun a goffa mynd pob dydd Sul na beth i fi'n meddwl. Dyw'r hanes i'r lle ddim yn bwysig o gwbl. Mae jyst y beth y ti'n credu ynddo. So dwi'n mynd achos bod fi'n credu, dim achos bod yr eglwys wedi bod yna dros 100 mlynedd. So. Dim bychang wedi bod mynd i eglwys na capel ran fel ar dydd Sul na rw. A felly fi fod yn onest na gwe Cilfi. Wedwch chi, mae capel Bryn yn agos at yngalon ni, achos sa'n meddwl bod dim fath capel i gael, achos fyna ar y ffarm ni wedi cael y magu, a mae capel Bryn rhywbeth sbesial iawn i fi. Mae hanes yn bwysig wrth gwrs. Maen nhw'n gweud mae hanes yw cof cenedl. So, yn yr un ffordd mae eisiau'r cof ar yr unigolyn mwyn gwybod pwy un nhw ac o ble maen nhw wedi dod. Mae eisiau hanes anno ni fel cenedl neu fel grwpiau crefyddol mwyn deall sut i ni wedi cyrraedd le ni heddi. Mae'n rhoi'r cyd-destun i ni, mae'n rhoi'r cefndir i ni wybod pwy i ni ac o ble ni wedi dod. Wel, o'n i bai am hanes fydden ni ddim yn Annibynwyr. Mae'r Annibynwyr i hunain fel mudiad yn mynd yn ôl rhyw 4 canrif i gyfnod lle roedd yna newid sylfaenol yn natur crefydd. Cyn y cyfnod yna, oedd pawb i gyd yn mynd i'r eglwys gyda'i gilydd, oedd popeth yn cael ei wneud yn dorfol neu yn llwythol. Oedd dim unigolion yn bod, oedd dim hawl gan yr unigolyn i feddwl fel unigolyn. Ac o hynny mae annibyniaeth yn tyfu. Mwyn i ni ddeall y sefyllfa ni ynddo fe heddi mewn ffordd, mae rhaid ni fynd nôl i'r gorffennol. Os ni'n gweld capeli yn cau ar draws Cymru, mae hwnna'n deillio'r ffaith bod yna gymaint ohonyn nhw wedi cael ei adeiladu. Mae'n dangos i ni cryfder anghydffurfiaeth yn y gorffennol. Felly mae'r holl broses o dwf a falle diriwiad yn rhywbeth mae angen i ni olrain mwyn deall y sefyllfa sydd ohoni. A mae yna weithiau wersi i ddysgu o'r cyfnod pan oedd rhai'r capeli mae falle ar eu pryfiant, os maen nhw nawr yn dechrau dirywio. Dwi'n eistedd ar hyn o bryd yn yr union fynachlog yr oedd Martin Luther yn byw ac yn astudio ni hi pan oedd o yn fynach ifanc yn Wittenberg. Mi oedd o a stafelloedd uwch ym mhen ni yn y fan yma. Yr adnod allweddol gan Martin Luther oedd yr adnod y cyfiawn a fydd byw drwy ffydd. Lle oedd yn sylweddoli mae drwy ffydd yn Iesu Grist oedd rhywun yn cael maddeuant ac yn dod i berthynas efo Duw. Ond oedd yna lot o sgil effeithiau neu arwyddocad i hynny. 2 beth. Mi oedd y pabyddion yn meddwl bod rhaid cael maddeuant drwy'r eglwys Gatholig ac oedden nhw'n gwerthu maddeuant, maddeueba oedden nhw'n galw nhw. Ac oedden nhw'n gwerthu'r rhain mwyn codi arian. Oeddech chi'n gallu cael maddeuant am hyd yn oed llofruddiaeth. Mi oedd Martin Luther yn gwrthwynebu hyn a dweud, da chi'n cael maddeuant drwy ffydd yn unig yn Iesu Grist. Wel, mi oedd y wawr wedi torri.
Mae Martin Luther ei hun yn dweud o'r diwrnod hwnnw, mi ddaru mywyd i newid yn llwyr. A'r gwir amdani ydy fod y newid oedd wedi digwydd iddo fo, nid yn unig i newid y fynachlog yma, nid yn unig i newid Wittenberg oedd yn le dinod dros ben, nid yn unig i newid yr ardal, nid yn unig i newid yr Almaen. Mi oedd yr hyn oedd o wedi i sylweddoli, wedi ddarganfod dan law Duw, yn mynd i newid Ewrop gyfan a lledu allan dros y byd. Meddyliwch o fama, mynach ifanc yn ei 30au yn darllen i Feibl. Rheol arall oedd ganddyn nhw oedd na dim ond pab yn Rhufain oedd yn cael darllen a dehongli y Beibl. Ac yna mi oedd yn rhaid i'r offeiriad ddilyn esboniad y pab o'r darna oedd o'n i esbonio. Ac unwaith eto oedd Martin Luther yn dweud, na di hynny ddim yn wirionedd. Mae gan bob Cristion yr hawl i ddarllen y Beibl. A dyma fo'n mynd ati'n syth bin i gyfieithu y Testament Newydd i Almaeneg dealladwy i'r bobl yma yn Wittenberg a'r Almaen. Ac yna, yn sgil hynny, fe aeth cenhedloedd Ewrop ati i gyfieithu'r Beibl i iaith ei hunan. A fe effeithiodd ar Gymru, William Salisbury, yn 1567 yn cyfieithu'r Testament Newydd, ac yna Beibl William Morgan yn 1588, sydd yn galluogi ni heddiw i ddarllen gair Duw yn yn iaith yn hunan, y Gymraeg. Mae gwreiddiau y traddodiad annibynnol, y traddodiad am Annibynwyr Cymru yn perthyn iddo fo, mynd yn ôl i'r unfed ganrif ar 15 i gyfnod y brenin Harri'r Wythfed a'i awydd o i dorri'r cysylltiad rhwng yr eglwys yn Lloegr ac eglwys Rhufain a'r pab wrth gwrs te, a hynny oherwydd bod o'n dymuno cael ysgariad oddi wrth i'w wraig ar y pryd. Fe nath sefydlu cyfundrefn eglwysig gwbl annibynnol ar Rufen yn Lloegr a Chymru. A honno yw eglwys Loegr. Oedd Cymru ddim yn cael ei gydnabod fel gwlad ar wahân y pryd hynny wrth gwrs. Tra fo hyn yn digwydd yn Lloegr, mi oedd y Diwygiad Protestannaidd wedi dechrau ar y cyfandir. Da ni'n meddwl am Wittenberg, da ni'n meddwl am Genefa, a da ni'n meddwl am yr iseldirodd lle oedd yna gryn dipyn o Protestaniad wedi ymddangos. Wrth gwrs, oedd y wladwriaeth yn syried bod hyn yn fater chwyldroadol, oedd e fel taflu bom mewn i genol y wladwriaeth, achos oedd y wladwriaeth ar draws Ewrop i gyd, gwedwch bedair canrif yn ôl, yn styried bod crefydd yn ffordd dda, crefydd yr eglwys fawr wladol yn ffordd ardderchog i ddisgyblu pobl, i ddweud wrth bawb beth o'n nhw fod i wneud trwy'r amser. Oedd Big Brother yn dweud wrthoch chi beth o'ch chi fod i wneud. Wel nawr oedd yr eccentrics yma, a'r bobl esoteric yma, oedd ym mhob pentre, mhob plwyf, ddim yn derbyn hynny, ac o'n nhw moyn cael eu crefydd eu hunain, achos o'n nhw'n dechrau teimlo mai unigolion, yr enaid unigol, oedd yr unig ffordd y gallech chi gael gwir grefydd. Ymhlith y bobl ddaru ddatblygu y syniadau mwy eithafol yma am natur yr eglwys, oedd pobl fel Robert Brown a Henry Barrow a John Greenwood yn Lloegr, a bachgen ifanc o'r enw John Penry o gefn brith yn Sir Frycheiniog. Sgwennodd John Penry 3 llyfr ar Gymru yn begian ar yr eglwys wladwriaethol i drio dod â gwell pregethu at y Cymru ac yn wedyn yn ei iaith ei hunain. A y cyfanath yr eglwys yn y diwedd oedd cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg yn 1588, ond fe laddwd Penry achos bod e'n ormod o chwyldroadwr. Oedd y Llywodraeth yn gwrthod derbyn John Penry fel dim byd ond chwyldrowr peryglus iawn. Da ni wedi enwi yn swyddfan Abertawe ar ôl John Penry, tŷ John Penry. Ac da ni'n dal i ymweld â chefn brith a chofio cyfraniad y dyn yma. Gafodd ei ddienyddio 9 ar 20 oed oherwydd i argoeddiadau Cristnogol dwfn ynglŷn â natur yr eglwys ac ynglŷn ag anghenion Cymru ar y pryd.
Mae rhaid pidio tybied bod Cymru wedi troi'n wlad angydffurfiol yn amser y Tuduriaid, oedd ni'n credu amser hir iawn. Ac ydych chi ddim yn cael yr achos Annibynwyr cyntaf yng Nghymru, y syniad yma o eglwys fach o unigolion yn cael ei crynhoi at un tu cwrdd, hyd at sefydlu Llanfaches ym 1639. A mi oedden nhw'n dod o bob cyfeiriad yn y cyfnod yma yn y 1620au i glywed William Roth yn pregethu. Gymaint ohonyn nhw mewn gwirionedd roedd efo pregethu allan yn y fynwant o gwmpas yr eglwys, a wedyn mynd i mewn i'r eglwys ei hun i weinyddu'r sacrament. Ac yn fanna, yn eglwys y plwy Llanfaches, y sefydlwyd yr eglwys annibynol gyntaf yn 1639. Ond wedyn ni, yn ystod yr rhyfel cartre a chosod i ryw raddau gan Annibynwyr a angydffurfwyr yn nwyren Lloegr yn gwrthwynebu i lywodraeth Charles y Cyntaf ac yn wedig syniadau un o brif weinidogion Charles y Cyntaf oedd yr Archesgob Lord ac oedd Archesgob Lord am ddefnyddio yr eglwys wladol i drio disgyblu pawb i dderbyn beth oedd y brenin yn moyn iddyn nhw wneud. Ond oedd yn nwyren Lloegr, am Bryste a Norwich a Llundain a dwyren Lloegr, i chi'n cael pobl hyd yn oed yn y wlad, yng nghefn gwlad, yn teimlo bod nhw'n unigolion ac o'n nhw am gael crefydd eu hunain. Un o'r rheini oedd Oliver Cromwell. Ac oedd Oliver Cromwell yn arwen byddin yn erbyn Brenin Charles am ryw 5 mlynedd, a wedyn ni enillodd y frwydr yn erbyn Charles y Cyntaf, a fe gollodd Charles i fywyd, a fe sefydlwyd gan Cromwell a'i fyddin math newydd o lywodraeth yn Lloegr oedd yn rhoi tragwyddol hewl i'r secte fel bydyddwyr ac annibynwyr ac yn y blaen i sefydlu eglwysi ar draws Lloegr ac dod â nhw mewn i Gymru a gwthio nhw ar y Cymru. Wedi cyfnod Cromwell fe ddaeth y frenhiniaeth nôl ac fe ddechreuwyd erlyd ar y Cristnogion hynny yn y cyfnod hwnnw. 1660 oedd y flwyddyn pan adferwyd y frenhiniaeth ac un o'r pethau y nath y brenin newydd, Charles yr Ail a'i gefnogwyr, oedd sicrhau bod Protestannaidd neu'r Puritaniaid oedd wedi bod wrthi yn gwrthwynebu ac yn cefnogi Cromwell, bod rheini yn cael eu herlyd. Yr holl nod oedd hi ceisio gwahardd pobl rhag cyfarfod, rhag addoli a dilyn cydwybod. Felly dyma'r cyfnod mwyaf anodd, ac yn ystod y cyfnod yna felly oedd angen bod yn reit ddyfeisgar a reit ymroddedig mwyn parhau gyda'r achos. A ni yn gweld lot fawr o ystrywie'n datblygu, dulliau'n datblygu mwyn treol cario ymlaen gyda'r brofes trwy'r cyfnod yma. Ni'n clywed yr enghraifft am Annibynwyr, am angydffurfwyr ardal Cwmeirig, a rhyw fath o god cyfrinachol lle oedden nhw'n gosod y dillad allan i sychu ar y llwyni cyfagos. Ac oedd lliwiau'r dillad yna yn dangos a oedd yn digon diogel iddyn nhw ddod i addoli. Un o'r mannau dirgel lle o'n nhw'n dod ynghyd a'n agos yma i Bencader oedd ogof Cwmhwplyn. Oedd mannau eraill, wrth gwrs, yn Sir Gyfyrddin o dan arweiniad rhai fel Stephen Hughes yn dod at ei gilydd. Ond yma yng Nghwmhwplyn, fe bydden nhw'n dod i'r gysgod yr ogof i gynnal i Hoedfaon, ac fe bydde ysbywyr o amgylch y lle yn chwilio mas os bydde'r sheriff yn dod gyda'i fyntau o Gaerfyrddin, fe bydden nhw'n gallu gweld o fellter a rhybyddio y bobl, a bydde'r rheini'n gallu mynd dros yr afon Teifi mewn i Geredigion mas o faes y diwrdod y sheriff. Gallen nhw gael eu cosbi'n drwm, gallen nhw gael dirwy drom, fe allen nhw gael carchar, fe allen nhw gael hyd yn oed i helltudio i'r Caribi, i Jamaica. A dyna oedd y math o gosb oedd yn cael ei roi ar y bobl yma, oedd yn beiddio bod yn anghydffurfwyr yn y cyfnod hwnnw. Oedd nhw'n bobl ddewr. Oedd nhw'n bobl oedd yn
barod i wynebu cosbau fel hyn. O'n nhw'n bobl cyfrwys hefyd. Mae yna un stori yma yn Pencader am wraig yn cael ei stopid gan yr awdurdodau wrth bod hi'n dod i addoli yma yn Pencader ac yn gofyn i ble chi'n mynd. Ac mae hi'n ymateb ac yn dweud wrth nhw, fi'n mynd i wrando ar ewyllus fy mrawd hynna yn cael ei ddarllen. A dyna'r ffordd, nath i ddim gweud celwydd, ond dyna'r ffordd oedd hi'n gwneud yn siŵr bod hi ddim yn cael ei arestio yn y fan ar lle. Yn y 19fed ganrif, ar ôl yr erlyd, oedd rhyddid gyda nhw i godi capeli bellach, i bod nhw yn dal yn fudiad oedd yn cael ei ystyried yn beryglus, ac yn ddim yn boblogaidd gan yr awdurdodau o gwbl. Ac un o'r rhesymau o'n nhw yn dod mas o'r eglwys wladol yn y cyfnod hwnnw oedd y rhwysg oedd yn perthyn i'r eglwys wladol a'r pomp a'r holl bethau yma oedd yn digwydd. Felly fe aeth yr anghydffurfwyr tuag at symlrwydd a hynny oedd yn bwysig yn eu golwg nhw. Ac mi roedd y capeli cyntaf nhw yn ei adeiladu yn capeli syml iawn. Dim ond 4 wal a corau neu ffrwmau yn yr adeilad a pulpit un pen o'r adeilad ar ford gymyn. Dyna i gyd fydde wedi bod yn yr adeilad. Mi roen hwn y syml tu hwnt pwysles ar y symlrwydd hwnnw. Annibynwyr oedd yr enwad cryfa o ran yr anghydffurfwyr yng Nghymru ym 1689. Oedden nhw mewn sefyllfa gweddol, ond wrth gwrs lleiafrif bach iawn oedd yr anghydffurfwyr yn gyffredinol. Ni'n sôn am rhyw 100 falle ar ddiwedd yr ail ganrif 15. Dim ond lleiafrif bach iawn oedden nhw, ond mae'n rhyfedd pa mor gyflym maen nhw'n lledu yn ystod y 19fed ganrif i ryw raddau, achos bod busnes yn newid, mae pobl yn mynd fwy cyfoethog, maen nhw'n gallu sefydlu busnes eu hunain. I ryw raddau mae ysgolion yn lledu, mae llyfrgelloedd yn lledu, mae llyfrau mwy o lyfrau yn cael eu cyhoeddi, a felly gyda mudiad Griffith Jones Llanddowror, chi'n cael ysgolion yn lledu i bob ran o Gymru, ac unwaith chi'n cael miloedd o oedolion a phlant yn darllen yn y 30au, 40au, 50au, 60au y 19fed ganrif, chi'n cael miloedd o bobl o gyhoedd yng Nghymru sydd yn gallu gwneud eu crefydd eu hunain unwaith y canw 2 neu 3 llyfr. Oedd Griffith Jones ddim yn dysgu pobl i sgwennu, ond os ddim eisiau i chi ddysgu sgwennu, ond mae eisiau chi ddysgu darllen i wneud eich crefydd eich hunain. Beth falle sy'n sbardino'r twf mawr wedyn yn y 19fed ganrif yw'r Diwygiad Efengylaidd. Mi nath ei greu wrth gwrs yr enwad Methodistaidd, Methodistiaid Celfinaidd a Gwesleied, ond hefyd nath e roi'r sbardun yma i'r Annibynwyr a'r Bedyddwyr, a mae'r holl traddodiad diwygiadol yna yn effeithio ar yr anghydffurfwyr yn gyffredinol. Yn raddol, o'n nhw'n gallu gweld bod y Methodistiaid, Williams Pantycelyn er enghraifft, yn sgwennu cymaint o emynau diddorol a bywiog a hwyliog, nes bod nhw'n dechrau copio'r Methodistiaid, ac oedd crefydd ar ein bynwyr wedi ni yn derbyn y ffaith bod rhaid i chi gael emynau a cymanfaodd canu ac yn y blaen, ac o'n nhw'n i chi'n copio, mae un enwad yn copio'r llall wedyn ni. Cyfnod y 4 ganrif 15 oedd cyfnod air yr anghydffurfwyr. Oedden nhw wedi cael ryddid i addoli ac oedden nhw yn recriwtio'n gryf iawn trwy Gymru. Mae cyfrifiad crefydd 1851 yn rhyw fath o ben llanw. Oedd e'n cadarnhau beth oedd yr anghydffurfwyr wedi ymers tro. Mae nhw oedd yn y mwyafrif, bod yna fwy o anghydffurfwyr yng Nghymru nag o eglwyswyr. Ni oedd yn fawr, nid lleiafrif bach dibwys. Oedd pobl y capel o'r diwedd. Ni oedd yn cynrychioli'r Cymru, oedd yr eglwys yn ddim. Lleiafrif bach dibwys. Oedd yr ymgyrchu wedyn mwyn datgysylltu'r eglwys, fel nad oedd yna eglwys swyddogol yng Nghymru. Oedden nhw'n gweld bod Cymru'n wahanol i Loegr, a bod angen felly i'r anghydffurfwyr yng Nghymru fod yn gydradd ar eglwyswyr. A dyna mewn ffordd oedd yn lliwio lot fawr o ymgyrchoedd nhw. Llwyddiant gydag ysgolion, llwyddiant i godi capeli, llwyddiant i gael cymunfaoedd canu, llwyddiant i gael cymdeithasau cenhadol ar draws yr ymerodraeth Brydeinig, llwyddiant i gael gafel ar yr
yr aelodau seneddol o 1868 ymlaen, cael gafel ar y peiriant gwleidyddol. Felly, cyfnod o 1800 i 80au, gwedwch, 90au, bedwaredd ganrif y mynddeg, oedd cyfnod gorchest yr angydffurfiau, ac oedd yn gyfnod gorchestol. A hefyd wrth gwrs oedd y balchder yma yn y ffaith bod nhw yn y mwyafrif. Ac oedd hynny wedyn yn cael ei adlewyrchu yn y broses yma o adeiladu capeli. Oedd ail hanner y ganrif yn gyfnod o adeiladu capeli. Maen nhw'n sôn am 8 bob wythnos yng Nghymru. A mewn llawer tre yng Nghymru chi'n gallu gweld gweddillion hynny gyda'r enwadau i gyd yn gwynebu gili yn gros y strydoedd. Yr hyn yna nath wahaniaeth mawr i ddatblygiad yr Annibynwyr oedd sefydlu undeb yr Annibynwyr yn 1870au. Ac fe ddath eglwysi oedd o'r un anian at ei gilydd i sefydlu yr undeb honno. Oedd hyn mwyn cynnal pethau fel cyfraniadau i'r genhadaeth dramor, cynnal cenhadaeth i gael eglwysi Saesneg i'r gorlif boblogaeth o Saeson oedd yn allws mewn i Gymru a mewn perygl o fynd i'r eglwys wladol yn lle dod ato ni fel Annibynwyr, a cynnal cronfeydd i weddwon pregethwyr angydffurfwyr neu blant amddifed, pregethwyr oedd wedi marw, dwedwch, yn 10 oed, lot fawr o pregethwyr yn marw yn 10 ac yn gadael llon tŷ o blant. Wel, nawr yr undeb oedd yn gallu rhoi help. Felly oedd na lot o resymau practical i sefydlu'r undeb. Wel, mae'r test cyfoes yn olrhain neu wreiddiau yn ôl i'r test Cymreig a gyhoeddwyd nid yng Nghymru, ond yn Lerpwl, a hynny ym Mehefin 1867. Roedd Lerpwl bryd hynny wrth gwrs fwy na lai yn brifddinas Gogledd Cymru, gan fod cymaint o Gymru Cymraeg yn byw yno, nifer o gapeli ac yn y blaen. Y golygydd cyntaf ar bapur oedd yn cynnwys newyddion lleol, newyddion cenedlaethol a newyddion rhyngwladol oedd un o weinidogion Lerpwl, dyn o'r enw John Thomas, ac roedd e'n cael ei gynorthwyo gan dîm o weinidogion y ddinas honno. Roedd e'n flaengar iawn gyda mudiadau gwleidyddol a chrefyddol yn areithiwr, abal a llanbaid mae'n debyg, ac fe atholwyd ef yn llywydd undeb yr Annibynwyr ym 1878. Buodd e hefyd yn gadeirydd Cymdeithas Cynulleidfaol Cymru a Lloegr. Unodd y test Cymreig ar dydd ym 1871, yr un flwyddyn ac sefydlwyd undeb yr Annibynwyr, ac fe argraffwyd am gyfnod yn Nolgellau. Mae papurau enwadol fel y test wedi bod yn bwysig iawn wrth gwrs. Oedden nhw'n rhan o greu hunaniaeth yr enwadau a hefyd creu rhyw fath o deimlad bod nhw'n gynulleidfa unedig. O'ch chi'n gallu cyrraedd pawb oedd yn darllen y test ac oedden nhw'n teimlo bod nhw'n rhannu'r un profiad wedyn. Goethon nhw wir am llawer o'r enwadau yn y 1415 bod nhw'n cynhyrchu'r papurau yma mwyn rhoi gwybodaeth defnyddiol a hefyd creu'r ymdeimlad yma o hunaniaeth. Ym 1892 gollynwyd y dydd o'r teitl, ac fe ymddangosodd y test ar ei newydd wedd. Roedd hysbysebion yn gallu amlwg, dyna oedd yn talu amdano. Roedd chi'n cael hysbyseb am gyfrol newydd o emynau, ochr yn ochr yn llythrenol, a hysbyseb am wregis y llwynau, trys, cynhaliaeth ysbrydol a cynhaliaeth gorfforol. Am ryw reswm roedd llwyth o hysbysebion am eli clwyr marchogion, neu piles, efallai am fod y seddau mor galed a'r pregethau mor hir bryd hynny. Mewn ffordd, beth ni'n gweld wrth gwrs enwadau fel yr Annibynwyr yn ceisio defnyddio pa bynnag dechnegau oedd yn gyfoes, oedd yn fwy am modern yn eu cyfnod nhw. Felly, y wasgargraffu yn y 19ef ganrif, papurau newydd erbyn chi'n cyrraedd y 1415, mae'r cyfnodolion ag ati yn datblygu. Falle erbyn heddi, gallech chi gweud bod pethau fel cyfryngau cymdeithasol falle yn fwy priodol, bod rhaid addasu ti'n bach gyda'r oes. Ond falle bod yna dal ryw werth mewn cael darn o bapur, chi'n teimlo bod pob un sy'n perthyn i'r anwed yn darllen ar yr un pryd. Mae'r o leia'r teimlad na, fel yn gweud, o fod yn rhan o'r un uned, yr perthyn i'r gymdeithas, i'r rwydwaith yma, wedi bod falle yn ffactor bwysig iawn gyda'r angydffurfwyr eriod.
Hanfodion eglwys annibynnol yw'r argyhoeddiad na all unrhyw gorff, boed yn llywodraeth, boed yn senedd, boed yn synod, unrhyw gorff gwladol na chorff eglwysig, reoli beth sydd yn digwydd yn yr eglwys leol. Dysgu mai dim ond un diw sydd. Mae'r eglwys leol yw'r bobl sy'n ymgynnull. Mae'r eglwys yw'r gynulleidfa ac mae'r gynulleidfa sydd i benderfynu ar fa drefn i fabwysiadu, beth i'w wneud, a ffordd y dylid mynd ati ddi addoli ac yn y blaen. Ac nad oes unrhyw hawl gan unrhyw gorff allanol i ddweud wrth yr eglwys lleol beth i wneud. Pan ydych chi'n gofyn beth sy'n bwysig i annibynwyr, ydych chi'n dechrau hefo yr eglwys sydd yn cael ei sefydlu tro fod yna nifer o bobl yn dod at ei gilydd ar y dechrau i wneud cyfamod a'i gilydd ger bron Duw. Ac maen nhw'n dweud fod y grŵp arbennig hwnnw o Gristnogion sydd yn ymgyfamodi i bod nhw yn cytuno i fod yn eglwys Iesu Grist yn y lle hwnnw a'i bod nhw'n mynd i ddilyn i harglwydd mewn i fuddod i'r gair, sef yr ysgrythyr, y Beibl, a hynny dan arweiniad yr ysbryd glân. Mae'r ffaith bod ni bob amser yn perthyn i bobl yr ymylon ers y dechrau, dyn ni ddim yn perthyn i ganol cymdeithas wladwriaeth. Wastad mae hynny'n rhoi y gallu i ni bob amser i ferniadu. Ferniadu'r gymdeithas seciwlar o'n cwmpas i, bernadu cymdeithas y Daily Mail a'r Daily Express, a'r Times, a'r Telegraph ac yn y blaen. Mae'n a'r BBC ac y wladwriaeth. I ni, rhywsyd neu gilydd, mae bod mewn capel angydffurfiol bob amser yn eich rhoi min ar eich berniadaeth chi, ond hefyd mae'n eich gosod chi wrth mynd i eglwys annibynwyr, chi'n cael eich gosod ar wahân i'r gymdeithas, ac chi'n clywed yn y bregaeth yn aml iawn, nid pob bregaeth, chi'n clywed yn aml iawn yn y bregethu Cito Pris ap Gwynfor enghraifft, neu Tudur Jones, rhywun fel yna, i chi clywed y llais berniadol miniog yma yn dod, a dyna yw hanfod yn heglws ni, dwi'n meddwl. Mae angen y dystiolaeth honno'n gref iawn ar ein byd ni, sef annibyniaeth barn, annibyniaeth trefn, annibyniaeth yn y ffordd i ni'n rheoli ac yn gweithredu. Mae angen yr amrywiaeth yma ar ein byd ni, amrywiaeth ieithyddol, amrywiaeth diwylliannol, amrywiaeth dyna sydd yn gwneud bywyd mor gyffredin, a dyna yn ôl fel ni'n deall, lle mae Duw yn dymuno, wrth gwrs, fe sydd wedi creu'r cenhedloedd dwi'n y cyfan i fodolaeth. Mae Duw yn ei hunan, y drindod sanctaidd yn amrywiaeth, nid unffurfiaeth mae honno, ac mae'n dymuno'r amrywiaeth yna. Ni'n gweld yn ogoniant byd natur yn hamgylch ni. Fi'n mynd i bregethu nawr, Rodri. Y gwir amdani ydy ydyn ni yn medru teimlo rhyddid arbennig ym mhresenoldeb Duw. Da ni'n gwrando ar y gair, da ni'n cymhwyso'r gair wedyn ni'n sefyllfa ni yn y presennol, a mae hynny yn aml iawn yn her fawr iawn. Yn enwedig pan ydych chi'n gweld beth sy'n digwydd yn y byd ac yn ein cymdeithas ni. A wedyn, wrth gwrs, da ni'n crynhoi at yn gilydd i weddio ac i ymostwng ac i chwilio be di dymuniad Duw ar yn cyfer. Mae hwn i gyd yn cynhyrfus iawn iawn, a mae'n blesar o beth gweld cenhedlaeth newydd o bobl ifanc ar hyn o bryd yn ail ddarganfod y pethau yma. Oedd yn gwefreiddio pobl fel William Urbury a John Penry a Walter Craddock ar heini yn eu cyfnod nwtha, a phob cenhedlaeth yn y cyfamser hefyd. Yr un wefr maen nhw wedi deimlo wrth berthyn i'r traddodiad arbennig yma.